Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 5 Avril. En zonm dan son 30enn lannen in kondann 15 an prizon pour labi seksyel lo en fiy anba laz. Dan nouvel ozordi, Lakour Konstitisyonnel, Vandredi, pou ekout en petisyon konsernan bann kondisyon kosyon ki'n enpoze kont Sarah René dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar. Gouvernman in depans anviron 4 milyon roupi pour bann vwayaz aletranze Prezidan e bann minis depi Oktob 2020. Lasanble Nasyonal in abord plizyer size dan son sesyon travay ozordi, parmi en PNQ dirizan lopozisyon e en kestyon irzan lo sitiasyon swisid dan pei. Touzour dan nouvel, dimoun ki klasifye zot salte dan kategori ki ganny demande par Lazans Zesyon Salte pa pou peye pour anmenn zot salte kot landfill depi le 8 ziska le 10 Avril. Prezidan Ramkalawan in ozordi akeyir de Seselwa State House e in felisit zot pour zot lakonplisman e zenerozite. Nou al lo bann detay aprezan. En zonm dan son 30enn lannen ki reste Anse Aux Pins in kondann 15 an prizon pour labi seksyel lo en fiy anba laz. Ziz Lakour Siprenm ti pas sa santans Vandredi le 1 Avril. Sa lofans ti ganny komet an 2019. Sa letan, sa fiy ti annan 15 an. Sa lensidan ti ganny raporte avek lotorite servis sosyal e lapolis ti fer lanket dan sa ka. Se sa Vandredi apremidi ki Lakour Konstitisyonnel pou ekout soumisyon avoka Sarah René, Komisyon Anti-Koripsyon e Biro Attorney Zeneral konsernan kondisyon kosyon ki Lakour Siprenm in enpoz lo Madanm René. Sa i annan pour fer avek sa ka disparisyon 50 milyon dolar e i konsern spesifikman sa kondisyon kosyon 2 milyon dolar pour Madanm René e de garanti 1 milyon dolar sakenn pour ki i ganny large lo kosyon. Avoka Madanm René, Joël Camille, in anmenn en petisyon pour dir ki Komisyon Anti-Koripsyon e Biro Attorney Zeneral, konman en konseye Lakour, in vyol drwa konstitisyonnel son kliyan, sa i sa drwa a laliberte anba Lartik 18 Konstitisyon. E sa drwa in ganny vyole swivan de desizyon ki Lakour Siprenm ti pran le 9 e le 17 Desanm lannen pase. Le 9, Sef Ziz Govinden ti enpoz en kosyon 2 milyon dolar larzan kontan pour Madanm René peye e de garanti 500 000 roupi sakenn par de sitwayen Seselwa. Letan sa ka ti retourn ankour le 17, i ti mentenir sa kosyon 2 milyon dolar, me ti ogmant sa de garanti sorti 500 000 roupi pour vin 1 milyon dolar sakenn. Avoka dan Biro Attorney Zeneral, George Tatchett, ti met en obzeksyon preliminer kont sa petisyon, an dizan ki Madanm René pa'n fini epwiz tou bann mwayen ki i annan drwa anba lalwa kot Lakour Dapel, e si i oule vwar sanzman dan sa bann kondisyon, i devret apros Lakour Siprenm. In demann Lakour Konstitisyonnel pour rezet sa petisyon. Avoka Komisyon Anthony Juliette, dan son soumisyon, in dir ki bann desizyon ki'n annan i bann desizyon Lakour Siprenm e non pa desizyon sa komisyon, alor i pa'n vyol drwa konstitisyonnel Madanm René. Komisyon i annan tou drwa konstitisyonnel e legal e lotorite pour demann Lakour pour rimann en sispe oubyen akize, alor i pa an dezakor avek Konstitisyon. Tou sa ki sa komisyon in fer ziska prezan i dapre lalwa e in demande ki Lakour i rezet sa petisyon. Lasosyasyon pour Drwa Lenformasyon e Lademokrasi, ARID, in dir ki militer napa en manda pour partisip dan okenn demars pour asiste lapolis dan zot travay. ARID i dir ki le de lenstitisyon i annan serten resanblans, me zot fonksyon i totalman diferan. ARID in dir ki Lartik 163 Konstitisyon Sesel i defini klerman rol larme ek lapolis. Lalwa ki etabli lafors lapolis i osi adres sa size. ARID i azoute ki konman en lorganizasyon sosyete sivil, i totalman kont okenn sizesyon pour deplway manm Lafors Defans pour donn lasistans lapolis, eksepte si i annan leta dirzans dan pei, parey i dir dan lalwa. Zot in fer remarke ki ki formasyon bann manm le de antite i diferan. Sa deklarasyon i kontinyen an dizan ki Lafors Defans in fer en louvraz merveye dan nou zone maritim ansanm avek gard lakot. Me etandone ki napa okenn konfli arme Sesel, larme pa kapab fer travay lapolis, me zot kapab donn lasistans dan ka dezas. ARID in rekomande ki lotorite i rekonsider son propozisyon e met plis zefor pour ranforsi kapasite lapolis. En zonm 70 an ti ganny trouve mor ozordi bomaten dan lakaz kot i reste Chetty Flat, Anse aux Pins. Lapolis i dir dan en kominike ki i ti ganny enformen lo sa lensidan ver 8 er bomaten. Touzour dapre lapolis, sa zonm i normalman reste li tousel. I dir ki se en vwazen ki abitye organiz zarden sa msye ki ti trouv li asize dan fotey dan salon, pa pe reazir. I azoute ki sa vwazen ti'n trouv bil PUC sa msye deor e ti'n ranmase pour al donn li, e sete la ki i ti trouv li pa pe respond. Lapolis pe fer lanket an atandan rezilta letopsi pour konn lakoz son lanmor e posibleman sirkonstans otour son lanmor. Dimoun ki klasifye zot salte dan kategori ki ganny demande par Lazans Zesyon Salte pa pou peye pour anmenn zot salte kot landfill depi le 8 ziska le 10 Avril. Sa i pou pandan kanpanny netwayaz Sesel ki sa lazans pe lanse sa wikenn, komansman Vandredi. Bann diferan kategori ki dimoun i kapab klasifye zot salte ladan, i konpri bann plant, bann debri konstriksyon, lekipman elektronik e bann lezot lobze. Sef Egzekitiv LWMA, Shields Barra, i dir apard kanpanny netwayaz lemonn ki fer an Septanm, kanpanny netwayaz Sesel, li, i pou fer trwa fwa par an, e sa i an Avril, Zen e Desanm. Msye Barra pe demann tou dimoun pour sezi sa loportinite pour ede kit zot lakour e Sesel prop. Pour sa 3 zour, i pou napa okenn cost. Sa i pour salte domestik, si salte komersyal, sa i pou still annan son cost. Keksoz ki spesifikman diferan avek lafason nou pe fer, nou ti fer lepase, se ki nou anvi dimoun anmenn zot salte kot zot in separe. Nou pou ariv en serten enstans kot nou pou dir, be ok, sa green waste, petet nou kapab fer konpos avek, sa construction waste, petet nou kapab kraze dan lot fason, retourn li dan konstriksyon. Sa bann bulky waste, i osi petet nou kapab shred li, redwir son volim, ki ler nou al dan landfill i compact pli byen. Bann e-waste, i annan bann posibilite ki e-waste nou kapab tir serten keksoz ladan, kot nou kapab eksporte, etsetera. So, demen nou redwir lakantite keksoz ki al dan nou landfill. Akoz parey zot konnen, nou napa en ta lespas Sesel. So, lefe ki nou napa en ta lespas, sa landfill, ki apel landfill 2, in ranpli tre vit. So, nou bezwen vitman rod en fason pour redwir lavites ki i ranpli. Bon, si en dimoun i anmenn salte ki pa'n separe, sa salte pa pou ganny konsidere konman part of sa clean-up, e i pou ganny sarze baze lo son tonaz. 75 roupi par tonn. Ler mon pe dir separe la, i pa vedir pour dir ou bezwen kours pick-up pour sak kalite salte. Ki nou pe dir se ki ou kapab anmenn li dan menm pick-up. Selman kan i dan menm pick-up, ou pou war pour dir i annan en separasyon dan pick-up, kot ou kapab dir, be ok, la mon green waste i la devan, apre kekfwa mon bann bulky waste i la separe. Kot i fasil pour mwan dir, be mon a sorte, mon a tir sa bann, apre mon a tir sa lot. Annefe, pour et presi, sa kot zot pou pe zet salte, pa pou lo landfill li menm. Nou pou fer en mini makeshift waste transfer station, kot zot pou vin zet salte la, i pou annan diferan skip bin pour sak kalite salte, e zot pou basically hand load zot salte dan sa bann diferan bin. Apre nou, nou a transfer sa bann bin dan landfill ouswa dan whatever stockpile i devret ale. Zis LWMA, zis gouvernman tousel pa pou kapab solve li tousel. Nou bezwen korperasyon piblik, nou bezwen sanz nou fason ki nou fer keksoz. E pandan sa lannen, zot pou war pour dir LWMA pou met en kantite lenformasyon deor e enplimant en kantite proze, fason fer keksoz pour nou kapab rezoud sa sitiasyon. Akoz it's the only way forward. Nou al lo en lot size aprezan. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm in dir ki gouvernman in depans apepre 4 milyon roupi lo bann vizit e vwayaz aletranze depi Oktob 2020. Sa i enkli bann vizit prezidansyel e ministeryel. Minis Sylvestre Radegonde ti pe reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Sa kestyon ti en PNQ, en Private Notice Question par dirizan lopozisyon Sebastien Pillay. I ti demann tou detay lo lakantite vizit ki Prezidan ek bann minis in fer e an partikilye bann depans ki'n fer pandan sa bann deplasman aletranze. Eski Lasanble i kapab ganny detay lo konbyen in koute pour tou sa bann deplasman ki Prezidan Larepiblik ek son bann minis in fer depi Oktob 2020, enkli sa enn ki zot fek ale resaman kot ti annan, mon krwar in met sis, me sipoze senk minis enkli Prezidan Larepiblik ki'n attend? An repons sa kestyon, Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, ti pas dan tou sa pti detay lo sak vizit endividyelman, ki swa par Prezidan oubyen par bann diferan minis. E la apre, i ti donn bann sif an gro lo tou depans depi 2020 ziska la konmela. Lannen pase, bidze ki nou'n servi pour travel, ti apepre 28% bidze ki ti'n vote, sa 4 milyon. So far, depi ler sa ladministrasyon i la, Oktob 2020 ziska la, ladministrasyon Msye Wavel Ramkalawan, dan son deplasman prezidansyel ek son bann minis, in kout zis anviron 4 milyon, en pti pe par lao 4 milyon roupi pour sa parti 2020, antye 2021, ek sa de trwa mwan 2022. E la, i ti fer en konparezon avek depans dan lepase pour bann vizit prezidansyel e ministeryel, komansman par 2017. Biro Prezidan pour bann vwayaz ti depans 16 milyon 850 mil roupi. An 2018, in depans 17 milyon, anviron 17 milyon, me ladan pour delegasyon prezidansyel li menm, ti anviron 5 milyon. An 2019, Biro Prezidan in depans an tou en pti pe plis ki 20 milyon roupi dan bann deplasman aletranze, e ladan 9 milyon pour delegasyon prezidansyel. Minis Radegonde ti fer remarke ki bokou bann vizit fer par ladministrasyon aktyel ti antyerman oubyen parsyelman finanse par sa pei oubyen lenstitisyon ki envit zot. I annan de ka osi kot bann antite isi ki annan zot prop bidze i donn lasistans, tel konman sa vwayaz prezidansyel Moris kot IDC ti donn avyon pour nanryen. E Minis in eksplik nou ki i annan bonpe bann travel ki ganny peye par, or funded par serten lorganizasyon, partly funded ouswa fully funded, e i annan sa konponan reduced per diem ki bann dimoun ki travel i gannyen. So, eski Minis, eski tou minis e menm Prezidan zot travel, sa reduced per diem i ganny peye otomatikman? E si Minis pe dir wi, si i kapab dir nou apepre konbyen, si i annan konbyen i arive par minis, si i annan sa lenformasyon, sinon i kapab fer nou ganny apre, konbyen i arive par minis. Akoz ou a dakor avek mwan, Minis, ki deor la, i annan en kantite konplent lo delivery, ki bann minis pa la e keksoz pa pe ganny delivre, e pep Seselwa ti ava kontan konnen. Atraver ou, Mr Speaker, Onorab i konnen ki ozordi avek tou kominikasyon modern ki nou annan, en minis, nenport ki kote i ete dan lemonn, i kapab run son biro efektivman. Mwan, se sa ki mon fer. Zanmen ou pou trouv en out of office dan mon email. Partou kot mon ete, mon run mon biro parey. E tou sa bann minis ki'n vwayaze, i menm zafer. I pa konmsi tou minis i deor tou le mwan, tou dilon lannen. I pa korek. I annan sa de trwa, sa kat, senk minis ki Dubai anmenmtan la, pour bann rezon spesifik. Me apard sa, ou annan parey ti ete dan bann gouvernman avan, tanzantan i annan en minis dan gouvernman, pour en rezon spesifik, i bezwen vwayaze aletranze. Speaker Roger Mancienne ti limit lakantite kestyon lo sa size akoz ti'n fini depas letan pour lot biznes Lasanble. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal ti servi son privilez pour lev de size avan ki Lasanble Nasyonal ti konmans son bann travay bomaten, e sa ti konsern sa nouvo sistenm pour vwayaz, Travizory, an partikilye Msye Pillay ti pe fer referans lo sa kontra avek Travizory ki gouvernman in sinyen. Dirizan lopozisyon ti osi lev size SBC ki ti ganny diskite longman semenn pase. Mon le met lo rikord Lasanble ki mon'n resevwar en let sorti kot Minister Jacques, ki ler mon ti ekrir li konman en manm Lasanble, konman lider lopozisyon, pour demann prodiksyon sa kontra. E ti dir mwan mon ganny advise pour swiv lawful procedure, including Standing Orders of National Assembly. Standing Orders Lasanble e Konstitisyon dan son lespri prevwar ki si Lasanble i bezwen en dokiman, e lefe ki nou, nou lenstans siprenm oversight de lezislasyon dan sa pei, nou devret kapab ganny sa dokiman. Ziska la, Mr Speaker, nou pankor ganny sa kontra, e mon ti a kontan demann ou en gidans lo ki mannyer nou pou fer alors pour ki Lasanble i kapab ganny pa zis en kopi sa kontra, pa zis sa kontra Travizory ki sipoze en dokiman piblik, e ki Prezidan Larepiblik li menm dayer in fer commitment ki Lasanble Nasyonal pou gannyen, me osi lezot dokiman ki Lasanble Nasyonal i pou demande dan son travay, e ki okenn antite gouvernman pa ava, dan en fason initil, anpes nou kapab ganny sa bann dokiman pour nou kapab fer nou travay dan en fason konkret e dan en fason drwat pour lepep Seselwa. Mon dezyenm pwen i konsern sa size ki nou ti pe diskite semenn pase ki nou pa'n kapab konklir, e sa se size SBC. Mr Speaker, mon ti a kontan ganny ou gidans ankor enn fwa lo ki fason nou pou fer pour nou kapab fer ki SBC i kapab vin devan Lasanble pour reponn kestyon ki bann manm i ava annan. Mon le alert Lasanble ki anba son Lalwa SBC i annan en enabling provision ki fer ki se Minis ki fer regilasyon an relasyon avek sa Lalwa. Sa i vedir ki i annan lentansyon ki i annan en parent ministry e ki sa antite, parey tou lezot antite ki ganny konsidere, menm si i ganny konsidere endepandan dan son fonksyonnman, i sipoze kapab vin devan Lasanble pour reponn kestyon, zisteman parey lapolis i vini, son Komisyoner Lapolis i vini, e Minis pour Zafer Entern i vini avek Komisyoner Lapolis. Lider Lopozisyon i annan de opsyon. Enn, i kapab fer li atraver Lasanble. Me akoz i mansyonn Lasanble, savedir en manm li tousel pa kapab fer li, Lider Lopozisyon li tousel pa kapab fer li, fodre Lasanble ki fer sa demann. E Lasanble i fer sa demann atraver Speaker. Alor, dan sa ka, si Lider Lopozisyon i le pran sa opsyon, i bezwen anmenn en mosyon dan Lasanble ki demann Lasanble pour swa order a person to appear or to order a document to be presented to the Assembly. Sa i enn. Lot opsyon pour Lider Lopozisyon, se ki i fer li anba Standing Committee. Standing Committee, tel ki FPAC, i annan menm pouvwar. E sa i ganny site dan lartik 104 Konstitisyon ki mon'n deza site. Sitiasyon kot dimoun pe swiside i enportan e tre sansib, Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka i dir, me i fer resorti ki sa sitiasyon i pa enn ki annan lirzans nasyonal. I ti pe reponn en kestyon irzan MNA Johan Loze dan sesyon Lasanble Nasyonal ozordi. Plis ki 700 000 dimoun atraver lemonn i pran zot prop lavi tou le lannen, e bokou plis i fer lesey pour komet swisid, dapre rapor Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO. Sesel, dan sa trwa dernyen lannen, in annan 12 ka swisid ki lapolis in rikorde, e in osi annan sis ka kot dimoun, enkli zanfan, in fer dimal zot prop lekor. Sete Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ki ti partaz sa bann lenformasyon avek Lasanble Nasyonal bomaten, ler i ti reponn en kestyon irzan MNA proporsyonnel US, Johan Loze. Eski Lasanble i kapab ganny detay lo konbyen ka swisid e self-harm ki'n ganny rikorde par bann lotorite konsernen? Msye Loze ti osi anvi konn bann mezir ki lotorite pe pran pour fer fas avek sa bann sitiasyon. Lapolis in rikord trwa ka swisid pandan lannen 2020. De parmi ti bann ka pann, e enn kot viktim ti sot devan en bis. Pour 2021, sis ka in rekorde, de ka pwazon avek kat ka pann. Ziska la prezan 2022, lapolis in rekord trwa ka pann. Pour note, Mr Speaker, ki parmi sa bann sif, ti annan de madanm, enn ladan ti'n bwar pwazon an 2021, e en lot ti'n pann sa lannen boner Fevriye. Pour bann ka kot viktim in esey koz dimal son prop lekor, savedir self-harm, lapolis in rekord trwa ka pandan lannen 2021. Sa ti trwa fiy miner. Pour sa lannen 2022, ziska prezan, de garson miner ek en fiy. I annan en travay kolabore ant plizyer lazans kan i konsern okenn lofans ki viz ver bann miner. Kot bann miner i vin viktim, i toultan annan sa travay kolaborasyon. Si lapolis ki ganny call avan, i toultan alert bann lezot lazans. Sikolog Annalisa Labiche, ki ansarz servis swen sikolozik dan Minister Lasante, ti akonpanny Minis e i ti partaz rikord Minister Lasante lo bann ka kot dimoun i fer dimal zot prop lekor. An 2019, nou ti annan 48 attempted suicide, e sa se bann statistics ki nou raporte dan lopital, e sa se diferan self-harm ki dimoun i fer towards themselves. 2020, nou ti annan 140, e 2021, nou ti annan 106. E i enportan note ki sa statistics se bann dimoun ki aktyelman end up kot casualty or end up dan en servis, be it lasante mantal or lot servis. Mon konsernen ek sa bann sif ki Madanm Labiche in met devan nou, whether i ti pou ariv an 2018, whether i pe ariv an 2019, whether i pe ariv la, mon konsernen avek. E mon santi pour dir i bezwen annan keksoz ki nou kapab fer an plis, e sirtou si sa pe involve miner, nou bezwen sey regarde si i annan okenn, mon pa konnen, okenn keksoz ki pe presipit sa sitiasyon. Minis Fonseka i dir ki sipor pour dimoun ki dan sa sitiasyon i en responsabilite sosyete an zeneral. I azoute ki menm si i konsider sa sitiasyon enportan e tre sansib, i pa vwar lirzans dan size sa kestyon. Mon pa santi okenn rezon akoz i annan en urgency, irzans nasyonal pour sa sitiasyon a se moman. E menm lefe ki i paret Onorab pe met en ton irzans, en ton emergency, mon pa ni ti war okenn rezon pour en urgent question osi. Akoz mon pe dir sa? Akoz menm mon donn bann sif 2020, 2021, 2022, ler ou get sif 2018, ti sis sa lannen, e dan sa moman ti napa okenn irzans pour deal ek sa sitiasyon. An 2020, in vin trwa, in desann. 2021, in reste sis ankor. Mon en pti pe dezapwente lo ou dernyen larepons avek kestyon Onorab Loze. Akoz mon santi pour dir, eski gouvernman pe esper ankor plizyer ka swisid pour pran en lapros ansanm avek bann minister oubyen bann partner konsernen pour nou kapab vwar ki problenm ki komen avek nou popilasyon, ki zot vwar semen pli fasil se commit swisid oubyen se commit swisid. Ki poursantaz sa sif i reprezante pour se donn lannen pase, par egzanp, pour Sesel deklar sitiasyon irzans dan nou pei, sirtou en irzans nasyonal konpare avek lezot maladi ki annan dan Sesel. Madanm Labiche ti fer remarke ki tandans dan bann ka swisid e lesey pour komet swisid pa diferan avek sa ki pe arive dan bann lezot pei. Dapre WHO, swisid i katriyenm lakoz lanmor parmi bann zenn aze 15 a 19 an. Se pour sa ki le 10 Septanm i dat ki'n ganny rezerve pour Lazournen Enternasyonal Prevansyon Swisid, kot Minister Lasante profite pour organiz bann aktivite pour komemor sa lazournen. E osi dan Lasanble ozordi, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, ti osi reponn en kestyon irzan demande par en MNA Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, ki konsern sitiasyon akse avek bann trail lo Praslin, tel ki sa enn ki pou al Anse Georgette. Lasanble in osi aprouv en nouvo lalwa apele Mutual Assistance in Criminal Matters, ki pou ranplas lalwa aktyel lo lasistans lo bann zafer kriminel ki date 1995. Minis responsab pour spor, Marie-Céline Zialor, in dir ki okenn atlet lokal ki partisip dan bann zwe enternasyonal, menm si zot ranport meday lor, ler zot retourn Sesel, zot pa pou ganny rekonpanse, akoz minister i rekonpans bann atlet ki dan konpetisyon ki rekonnet par pei, tel ki Zwe Olenpik, Commonwealth, Zwe Lafrankofoni, osi byen ki Zwe de Zil. Me selman, sa i aplik zis bann konpetisyon mazer, tel ki Zwe Olenpik, Zwe Commonwealth, Zwe de Zil, e bann konpetisyon ki gouvernman ki anvoy nou bann atlet, savedir i al lo non pour reprezant Sesel. Pour lemoman, mwayen pa permet pour enkli okenn rezilta kalifikasyon ouswa bann konpetisyon ki klib, lasosyasyon, federasyon sportif i anvoy atlet. Eski ou annan lenformasyon si sa bann konpetisyon, sa bann dimoun ki organiz sa bann konpetisyon aletranze, zot rekonpans sa atlet lo kote finansyer? Bann konpetisyon mazer in fini prononse, mon dir pour lemoman. Akoz nou tou nou konnen nou pas dan sitiasyon la kot ki mannyer bidze i ete, e nou napa bidze pour rekonpans diferan konpetisyon. E i annan en kantite konpetisyon ki ganny fer, kantite, diferan nivo, e nou bezwen regard dapre nou mwayen. Touzour dan nouvel, dan en rankont kourtwazi ozordi State House, Prezidan Wavel Ramkalawan in zwenn drayver bis SPTC, Stephen Camille, ki ti ed de touris ki ti ankor lo bus stop dan Petit Fernweh, apre ki tou bis ti'n fini pase, e in osi rankontre nouvo manager lotel DoubleTree Allamanda, Seselwaz Doreen Valentin. Doreen Valentin fek ganny apwente manager lotel DoubleTree Allamanda Anse Forbans, Takamaka. I ti akonpannyen lo sa vizit kourtwazi kot Prezidan Ramkalawan par son manman e son frer. Madanm Valentin in travay plis ki 20 an dan lendistri tourizm, 15 an ladan in avek bann lotel Hilton. I dir ki son rev pour ariv lwen dan sa lendistri pa ankor fini. Msye Prezidan osi demann mwan, par egzanp, la mon'n ariv sa pozisyon, prezan i pe demann mwan ki mon annan ankor a lavenir. E mon'n dir li pour dir, vi ki mon travay ek en lakonpannyen enternasyonal, nou deza konmans diskite, pa toudswit, me a lavenir, Bondye permet, ki Sesel i annan bokou devlopman ki Hilton pe devlope. E sa osi mon bann siperyer met devan mwan pour dir parmi bann devlopman ki annan Sesel e menm aletranze. E ler sa loportinite i ava arive, prezan nou kapab gete kot prezan mon kapab mont dan sa lot pozisyon konman vreman lo general manager, me dan en lotel en pe pli gran. Pour lemoman mon dan en lotel, mon 30 lasanm, me kekfwa en lotel en pe pli gran. So i annan ankor prospect apre sa. Madanm Valentin i azoute ki sekter tourizm i en domenn ki annan bokou debousman, me ki Seselwa i bezwen persevere pour ariv lwen. Kantite benefis dan tourizm, akoz ou war, si pa ti gou, mwan osi mon ti ava'n kite. Mwan osi mon annan defwa kot mon war ou fatige, oubyen annan keksoz ki fer ou demotive, me ou bezwen balanse, eski ou pou kite, ou pou demotive akoz serten keksoz, eski kot ou pe ale laba ou krwar ou pou pli byen? E si ou ale osi, annan lot dimoun ki pou vini la, be akoz ou pa reste? Akoz sa lot dimoun pou kapab tenir, ki ou pa pou kapab tenir? I en dimoun parey ou menm at the end of the day. So, mon anvi dir zot pa dekouraze, fer fas ek difikilte. Akoz laplipar ditan dimoun dan tourizm i kite, i dir ou i demoralize, i pa war sans progre, i dir ou larzan pa ase. Mwan, mon plis krwar pour dir, si ou travay, ou donnen, larzan pou swiv ou apre li. Ou konpran? I pa vin toudswit. Akoz ou safe pour war, parey mon'n dir, promosyon in vini, akoz mon krwar mon safe in war rezilta, mon pa'n zanmen demann li sa enn. So, ou bezwen ankouraze, e deplis bezwen annan en dream, akoz si ou pe sanz louvraz tanzantan, ou pa pou kapab build en karyer. Menm annan dimoun ki pou anploy ou, pou get, ler i get ou CV, i war pour dir ou'n sot, sot louvraz, i pou en pe difisil pour zot trust pour dir ou pou kontinyen avek zot. Answit, Prezidan ti zwenn drayver bis SPTC, Stephen Camille. Nou a rapel, Msye Camille ti dan medya resaman pour en aksyon nob e zenere. Lo son semen ver depo bis Baie Lazare, apre son dernyen kours, i ti anmas de touris ki ti ankor lo bus stop Takamaka, menm si ti nepli annan servis bis sa ler. E sa letan fernwar ti'n konmans fer. I ti fer tou son posib pour ed zot, i ti anmenn zot kot zot lotel. Msye Camille i dir ki Prezidan Ramkalawan in felisit li pour sa ki in fer. In remersye mwan akoz in lev en pe pei pour sa, in rekonnet konmsi sa ki mon'n fer. Mon kontan, mon apresye ki in rekonnet. An zeneral, ou a dir mon vin en pe popiler, mon kapab dir, me selman mon apresye zot in rekonnet, war. Mon fer li ek leker. Mon kapab dir dimoun devret sanz zot mindset, pa zis mazin larzan, annou, nou kapab ede tou, i bon. Anbasader Finland pour Sesel, Pirkka Tapiola, in prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan bomaten kot State House. Anbasader Tapiola i siksed Eric Lundberg, ki ti la dan sa pozisyon depi 2019. Dan son rankont avek Prezidan Ramkalawan, zot in diskit lo plizyer size, enkli soutenabilite, drwa imen e la demokrasi, ki i dir i bann lentere komen ki le de pei i partaze. Zot in osi abord bann domenn kot le de pei i kapab devlop lesanz korperasyon. With your president, with your minister, we have also had extensive discussions on the global effects of the brutal invasion by Russia of Ukraine, where Seychelles has been a like-minded country with Europe. I do hope to deepen our relationship, a very non-complicated, very like-minded relationship further, and look at opportunities both in the economy and in political cooperation and in building a greener, better future. Sef Egzekitif Nouvobanq, Ahmed Said, in met son demisyon ki pou pran lefe le 30 Zen sa lannen, me antretan i pe kontinyen travay ziskan ki i pran son retret. Board Nouvobanq i dir dan en kominike ki in aksepte son demisyon. Board Nouvobanq in remersi e felisit Msye Said pour tou sa ki in fer pour zer sa labank depi son kreasyon an 1991 e anmenn li kot i ete ozordi. I dir ki in kree en lenstitisyon finansyel solid e ankouraz konkirans dan sa sekter. Board Nouvobanq i dir ki Msye Said in les son mark dan sekter banker isi Sesel pandan son 31 an servis. Apre depar Msye Said, se premye depite aktyel Labank Santral, Christophe Edmond, ki pou vin nouvo Sef Egzekitif Nouvobanq apartir le 1er Zilyet, avek laprouvasyon lotorite ki regilariz bann labank. Msye Edmond i annan bokou leksperyans dan sekter banker e Board Nouvobanq i dir ki i annan bann kalifikasyon neseser pour diriz sa labank. En madanm etranze ki dapre lapolis ti al bat dan ros yer dan zanmirant Grand Anse, La Digue, letan ki i ti pe fer skydiving, in admet lopital Sesel avek dimal ki i ti gannyen dan enn son kote lipye. Dan en kominike, lapolis in dekrir son kondisyon konman stab. Sa madanm Ameriken, 33 an, ti ganny premye swen kot sant medikal Logan e apre ganny transporte Mahé. Bomaten, nou lekip in koz avek responsab Watersport kot Fly Seychelles, Davis Dubignon, La Digue, ki dir i ti vwar leta sa madanm ti pe apoze. Yer lo La Digue, aparaman letan sa aktivite ti pe ganny deroule, ti annan premye load, sa bann skydiver zot in fer zot landing byen. Dezyenm load, aparaman dernyen dimoun dan pe fer son landing, in mal, in en pe tro o, apre in desann tro vit. I ti tousel? I ti tousel, wi. In land pa sitan, pa dan ros parey ki pe ganny dir, akoz mwan mon'n pli pre avek li, mon'n lo jet ski. Konpran? De konman in land, mon'n war li in land dan delo sale, mwan mon'n ale vitman lo jet ski, mon'n ale pour mon rescue li. E ki'n ariv li? Wi, in kas son kote lipye gos. La i dan lopital, bomaten nou sef in koz avek li, i normal, in dir pour fer son loperasyon, tou keksoz isi, i oke, akoz dokter, tou ners pe take good care avek li. E swivan deklarasyon Msye Dubignon, konmkwa ki sa madanm pa ti'n tonm dan ros, nou ti kontakte lapolis pour eklersi, me zot in dir ki se zot zofisye Ladig ki ti'n fourni zot sa lenformasyon e ki sa lanket pe kontinyen dan sa ka. E konsernan sa aktivite skydiving, SBC in aprann ki sa i en levennman ki pe fer par skydivers profesyonnel sorti dan plizyer pei ki pe sote dan plizyer landrwa isi. Sa levennman i ekspekte konmanse ofisyelman demen e depi de trwa zour zot ti pe practice. Nou pou konn plis lo sa aktivite skydiving ki pe fer isi demen. E se avek sa ki nou termin bilten pour tanto. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.